Dengan tetalet leq nike. Ada orang yang dimakamkan, ye aran kubur. Kubur sebenar artin kubur niki gundukan, saq montong. Pondokan. Nggih. Angkaq mun dengan ngubur kan biasa bepondokan, nggih. Tasthih istilah. Dalam fikih namanya tasthih. Niki artin kubur. Sehingga amun rurung saq ganggas, amun leq Saudi, nah niki Bapak Haji Ahmad ke niki nggih, laeq ni leq Saudi, sampai malik merariq leq Saudi. Nggih, kelalu boyan pire kali leq Sarai laeq, nggih. Amun leq niki, tonton, amun leq Saudi jaq bajangan. Jari, amun rurung, nggih, rurung saq ganggas tol. Jalan tol niki bahasa Arab kubriyatun paran. Nggih, kubriyat. Kubriyat niki napi aran rurung saq montong lah barang niki, nggih. Nah, kubriyat. Araq jalan layang atau jembatan layang. Saq araq proses cerite sudah selesai. Ini kita tokol, mun selesai. Atau nih ambil dari sana aja. Ya. Nah, jadi amun kubur ndeq araq sebut dalam Al-Quran. Laguq proses dengan tekubur araq. Ceriten gagak, kubur gagak. Nggih. Gagak niki ye besi, besi, ye besiaq gagak niki. Mesiat. Mate sekeq gagak niki. Nggih. Niki kisah disebut dalam Al-Quran ketika Qabil dait Habil, nggih, ndeq noh besiaq. Laguq Habil niki, ye temateq isiq semeton aran Qabil. Qabil niki siq mateq semeton. Ya. Jari, perseteruan antara Qabil dan Habil. Masalah nine siq asal naik niki, nggih. Perebutan nine. Mangkin ndaraq dengan rebut nine, mame terebut mangkin. Amun nine jeh, ndeq kapaken begelanyat, laguq begeledak. Montor nine araq, santren nine araq, hari ibu araq, ndeq araq hari bapak. Jamaah nine lueq, jamaah mame baun titung. Ibu kota lueq. Nggih. Angkaq kurang bagus, amun naq bajang-bajang, baratiang ibu naq resekeq kurang solah. Setuju daq ndeq? Insyaallah. Bapak ke setuju niki. Dah kan jaside ibu-ibu ndeq setuju. Tiang? Insyaallah. Insyaallah. It suruh-suruh mete doang. Baik, Ibu. Jari bijen Nabi Adam aran Qabil dait Habil. Niki besiaq. Gara-gara nine sebenar. Nggih. Kemudian meninggallah Habil. Adiknya niki meninggal dibunuh oleh Qabil. Nggih. Niki disebut tentang perseteruan, pertengkaran itu disebut. Nah, kemudian setelah meninggal dunia, Habil niki mate, bingung Qabil berembe yaq nentan, berembe yaq nentan selesaian adeq ndeq tetaoq siq bapak, siq Nabi Adam. Nante ketua mbe adiq, mbe ye, berembe yaq nentan seboq. Bingung. Akhirnya Allah mengutus gagak. Gagak niki pun ye besiaq. Saling cakar, saling kakoq, saling cakar, saling kakoq. Baraq senine bajang kance senine toaq, saling cakar, saling kakoq. Bapak Haji Ahmad? Nggih. Amun sekeq senine te bapak, kanan andang tetindoq, dames, kiri andang tekedepok. Masya Allah. Aran jaq sekeq. Amun due, kanan andang tedames, kiri andang teda. Side kene meno ibu-ibu. Akhir gagak niki besiaq mate, sekeq gagak niki. Buye, Kabil niki sambil perhatian gagak niki, gagak saq besiaq niki, maten sekeq. Bu gagak niki keduk ne Leq tanaq ngeduk, ngakeh-ngakeh kadu naen niki nggih. Kemudian bun kedeng bangken saq mate niki. Bun tumput deh. Ye bun mauq care, oh, mun meno menin tante. Bun kubur Habil niki. Niki proses niki ada dalam Al-Quran. Laguq amun kene kubur jane naraq. Saq araq makam, amun makam araq sebut dalam Al-Quran. "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Hei Muhammad, jadikanlah makam Ibrahim itu tempat salat. Itu usulan pendapat dari Sayyidina Umar. "Ya Rasulullah, sebaiknya kita salat di dekat makam Ibrahim." Kemudian turun ayat Al-Quran yang tiang baca tadi. Akhirnya disunatkan, mangkin setiap umroh araq maqam, araq muqam. Amun muqam tidak. Tidak. Nabi Ibrahim tidak dikubur. Jadi niki bukan kubur Nabi Ibrahim, tapi maqam Nabi Ibrahim. Maqam niki adalah disebut dengan isim makan, namun secara ilmu saraf. Dari kata qama yaqumu, asal katanya maqwam. Tetapi karena qafnya baris atas, wawnya berubah jadi alif, jadi maqam. Jadi i'lalnya begitu mun ilmu saraf. Maqam artinya tempat berdiri, petilasan, taoq nganjeng. Jari ulama, orang-orang saleh, para aulia Allah, nabi rasul, embe taoq nganjeng, embe taoq wah sembahyang, bisa disebut dengan maqam. Ndeq pang harus araq manusie leq nike tetalet. Nggih, sebut dengan maqam. Adalah kubur. Bainahuma umum wa khusus min wajh, unin teparan dalam ilmu mantik. Nah, kemudian mangkin kok ada makam keramat. Maka makam Nabi ndeq kena makam keramat. Makam Nabi leq Madinah ndeq kena makam keramat. Aruan leq Bintaro, Habib Idrus, makam keramat. Leq Lembar, makam keramat. Kemudian leq napi aran Pujut nike, makam Nyatuq, makam keramat Nyatuq. Ye kembeq ni dengan saq lome, dengan saq mulie, karimun. Amun leq tradisi budaya Arab, dengan saq teparan karimun mulie adalah dengan lome. Nggih. Makanya al-karam itu adalah, misalnya kalau di dalam kita membaca Burdah, ya, salawat Burdah Al-Busiri, banyak disebut. Napi aran kata al-jud wal karam. Ya. Misalnya ada syair yang tertulis di tiang makam. Napi ning syair, "Ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu, fataba bi tibihinnal qa'u wal akamu, nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu, fihil afaf wa fihil jud wal karamu." Niki. Nah, mangkin berarti mulia artinya. Nggih, mulia artinya. Dia kenapa kemudian ini dimuliakan? Siapa yang memuliakannya? Manusia yang memuliakannya. Tiang pelungguh sami. Ndeq nuah ye saq tekubur niki ken, lemaq bum piaq ye aran maka kubur kene jari kubur keramat, ndeq nuah. Piaq ye kubur kene lemaq jari kubur atau makam keramat, ndeq nuah berwasiat barang nike. Tetapi murid ke murid ke murid, generasi ke generasi, generasi, masyarakat ke masyarakat, masyarakat, ini yang memuliakannya. Ini berdasarkan hadis yang sahih di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, ya, menjelaskan tentang hadis qudsi. Hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Hadis qudsi niki lafaz yang dari Nabi, tapi maknanya dari Allah. Nggih. Di sana di hadis qudsi dijelaskan, "Apabila saya mencintai hambaku, maka saya menjadikan al-qabul." Qabul itu rasa keberterimaan di hamba-hambaku yang lainnya. Jadi, amun kuah seneng, amun kuah kanggo, saya cinta sama satu orang hamba. Kenapa dicinta? Ya, mungkin karena dia soleh. Nggih, seneng dia mungkin puasa, mungkin dia ulama, mungkin napi. Maka fawaqa al-qabul. Waqa al-qabul niki artinya napi? Ada keberterimaan, diterima oleh semua orang. Nah, saq aran dengan terima niki temulian karena diterima. Penerima tamu, penerima tamu nggih. Misal mau begawe, mun araq dateng temue kan hormatin nggih. Sila, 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 sila. Nggih, ndaraq beda dengan pesila temue bu pawon lain ane bu suruq meriap ndem. Sila niki temue araq taon tokol. Tiang doang dateng baru ndaraq dengan pesila. Sila dulu lah. Nah, para hadirin, itu memuliakan orang lain. Memuliakan orang lain. Manusia ini memuliakan orang lain. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cara orang masyarakat memuliakan orang lain bermacam-macam. Nggih, kita di sini ada budaya ketindihan di Lombok, di Jawa. Hampir kita niki di ASEAN, khususnya di Indonesia, punya budaya ketindihan tentang orang yang berjasa. Dai-dai, mubalig-mubalig, penyebar Islam terdahulu disebut dengan sunan. Asal kata sunnah, sunnah, sunan, dia mengajarkan sunnah-sunnah kebaikan, disebut dengan sunan. Ya. Kemudian orang-orang menyebarkan nike, ndeq nuah paran ndeq wali. Eh, aku ne wali, aku. Ndak pernah. Tapi kita melabelkannya, dia adalah wali. Wali siwaq, wali songo. Kita melabelkan wali nyatoq. Nggih? Baraq nike. Jadi kita melabelkan rasa hormat kita, takzim kita karena melihat jasa-jasanya, istiqomahnya, itu rekam jejak yang dihafal oleh masyarakat. Dan itu diceritakan dari generasi ke generasi ke generasi. Nah, di dalam hadis pun Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan karamatul mayyit hayyan wa maitan. Karamatul mu'min hayyan wa maitan. Kemuliaan seorang mukmin baik di masa hidup atau sudah meninggal dunia. Angkaq ndeq tekanggo tokol leq atas kubur. Nggih, kecuali kalau misalnya dengan pemakaman, beq langan, napi aran ya tahlil misal, beq ada langan piaq luang misal, liang lahat, amun ndeq. Nah, itu boleh. Nggih. Nike ndeq tekanggo tokol sengaje leq atas kubur nike ndak boleh. Kenapa? Karamatul mu'min hayyan wa maitan. Karamah, kemuliaan orang mukmin itu baik dalam hidup atau sudah meninggal dunia. Nah, orang para wali-waliullah yang diyakini oleh kita, dia waliullah. Apa penilaian kita? Oh, dia istiqomah. Dia orang alim, dia orang sabar, dia orang selalu berdakwah, bertabligh, menyampaikan terus. Laeq po zaman Lombok masih peteng. Al-Quran ye jarang, bahkan pun teparan ndeq naraq. Nggih. Ndeqman araq pondok pesantren. Tuan guru masih mbeh jage taon te sekeq, Lombok Timur sekeq, Lombok Tengah sekeq, Lombok Barat sekeq, Mataram sekeq, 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 sekeq. Nggih. Niki tuan guru. Nah, akhirnya masyarakat kemudian berhusnuzon. Nggih, menyematkan bahwa mereka adalah ulama-ulama itu, penyebar Islam adalah waliullah. Husnuzon. Masyarakat ketimuran niki tinggi husnuzonnya. Nggih, sehingga dibuatkanlah tempat yang bagus. Makam. Telepe makam niki. Di mana dilepe? Mbe taon tekoloqan? Di tempat yang boleh. Ndeq nape leq kubur umum. Atau dimintakan kesepakatan masyarakat. Oh, sepakat lepe wah. Memang ie berjasa guru telaeq. Coba lihat di Bengkel. Makam Datuk Saleh Hambali. Solah gati bekubah. Niki karena kesepakatan masyarakat sana. Boleh. Nggih. Kemudian Datuk Ibrahim, Tuan Guru Mustafa leq Kediri, Tuan Guru Al-Khalidi juga seperti itu. Kemudian Sayyid Muhammad, nggih, atau disebut dengan Raden Muhammad niki makam Baturiti, leq Mambalan juga belepe. Kemudian juga begitu. Nah, niki ndeq nape tepiaq-piaq niki. Ye araq dengan cerita telaeq. Ni aran, ni aran. Makam Tuan Guru Pancor. Nggih, Zainuddin Abdul Majid di Pancor. Masya Allah. Luar biasa. Banyak sekali. Bahkan di atas gunung niki leq Guru siapa namanya di atas gunung Jelo Rebo, Mak Wali Nyatuk. Nggih. Ha, niki. Jadi niki banyak tempat-tempat di mana masyarakat niki bagian dari memuliakan orang yang mulia itu. Kemudian husnuzan, murid ke murid ke murid, masyarakat ke masyarakat, generasi generasi. Maka hari ini kalau kita bicara dalam persepsi budaya, makam itu adalah menjadi episentrum spirit, pusat spiritual istilahnya. Amun dengan besiaq, misal lamun tebesiaq kaji semeton, tenggih. Misal belian semeton empat, telu, lima, pitu, besiaq. Pesiaqan harta, pesiaq dengan doe bande, pesiaqan warisan, berembe care, teja ziarah jok makam inaq amaq tu. Wah, temoq beli bangket deq tuah. Inaq amaq tepapuq baloq telaq beli. Nyengker keriting keribo, nenggale. Piaq bate bun mauq beli kebon bangket, tewarisan jok ite, bu ite jari nerimaq, bu ite besiaq, teja jok makam. Nggih, teja jok makam, insya Allah. Ye toq peringet ne, laeq saq epen bangket saq asli. Ite ya besiaq nane, gara-gara beda semeter, 2 meter, maka nyeselen adeq-adeqan te warisan mun jadi pesiaqan. Maka makam, para hadirin rahimakumullah, bisa menjadi sentral spiritual setelah masjid, Al-Quran, zikir, ziarah makam. Sehingga Nabi menyampaikan dalam hadis, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur." Laeq masih pada lemah iman, larang kepada ziarah kubur. Laguq nane mah kuat iman, fazuruha, pada ziarah, ziarah kubur, ziarah makam. Amun makam, nggih, mungkin ada petilasannya. Barang nike. Ye taoq girang mesare laeq, ye taoq barang niki, itu makam namanya. Ndak mesti orang itu dikubur di sana karena makam itu petilasan. Nggih. Oleh karena nike, ye kembe bu naraq makam keramat. Karena dia mulia. Pertanyaan hari niki adalah bagaimana kita berusaha agar makam kita, kubur kita nanti jadi makam keramat. Ye lueq makam keramat niki sebenar. Nggih. Ye lueq. Karena leq gubuk niki araq saq ahli ibadah. Macem-macem bentuk ahli ibadah. Araq saq ahli puase, demen puase, araq saq ahli sedekah, araq ahli silaturahim, araq ahli macem-macem kesolahan niki. Nggih. Dan itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Jadi, karamah. Keramat. Ya, kembe mung keramat? Karena iman niki mulia. Tidak pernah mengambil yang bukan haknya. Naen mulia. Ndeq nuah jok saq maksiat. Lidahnya mulia karena ndeq nuah muni saq lengi. Matanya mulia, tidak pernah melihat yang haram. Hatinya mulia, tidak pernah misalnya ada penyakit hati. Pikiran dan otaknya mulia, jernih karena tidak pernah suuzon kepada orang misalnya, berpikiran buruk, berniat jahat misalnya. Ketika kita sudah seperti itu, Bapak Ibu rahimakumullah, bau siq tejaga awak panca indera. Nggih. Bau siq tejaga dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah, maka kita menjadi mulia. Mbe taoq temulia? Leq dunie. Mbe taoq mulia? Alam barzah, kubur te nike jadi kubur keramat. Keramat artinya mulia. Sengaq saq tekubur leq niki dengan mulia. Nah, niki. Jadi kalau tiang mau balik mangkin kanggo ente lalo ziarah makam keramat, boleh, silahkan. Tetapi lebih penting dari itu, kita jadikan kubur kita nanti kubur keramat, ibu-ibu. Kita jadikan kubur kita itu jadi kubur keramat, kubur yang mulia. Berembe care? Saq girang nyempate, engkah nyempate. Sili nyempate, amun dia sili menggunakan kalimat-kalimat yang tidak baik, rubah kalimat itu. Sehingga kalimat yang keluar ketika marah bernilai ibadah. Ha, nike. Jadi nikilah manusia niki araq empat kelueqan macem. Saq pertame teparan masyhurun fil ardi, masturun fis sama. Ia terkenal leq dunia, terkenal. Laguq di langit dia tidak ada yang kenal. Dunia selapuq dengan kenal. Luar biasa terkenal di TV, taun tetep muncul macem. Tapi di langit ahlus sama, Allah dengan para malaikat tidak mengenal. Saya ini kita tidak kenal. Kenapa tidak dikenal? Karena tidak ada amalnya yang naik yang akan dikenalkan, perkenalkan. Kenal. Saya ini dia ketawa, saya jaga. Pengaret dia. Hanya pengaret, tetapi di langit semua malaikat mengetahui namanya. Seperti ada tabiin dulu namanya, apa namanya tuh? Wais Al-Qarni. Wais Al-Qarni niki napi? Ia ngaret bembeq, ngaret onte, ndeq naraq dengan kenal. Pengaret doang, oh ya. Tetapi di langit terkenal luar biasa. Allah dan para malaikat mengenal dia. Bahkan para ulama hadis mengatakan Sayyidut Tabi'in Wais Al-Qarni. Sama dia. Sayyidina Umar nyeken bebaoq leq bawaq lolong kayuq, iya aran Wais nike. Lalo jok nike, apakah anda Wais Al-Qarni? Nggih, tiang. Nunasan napi araq, tiang tunas doa. Ih, tiang ndeq tobat. Padahal pengaret. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kebaikannya itu membumbung ke langit, membumbung ke arasy. Nggih. Ini dikenal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikenal oleh para malaikat. Wal amalu salih yarfa'uh, dan amal saleh itu diangkat. Nah, niki. Bukan berarti Allah di arasy, Allah di langit, tidak, tetapi itu kata majaz tentang kemuliaan. Niki. Jadi ada di antara tiang pelungguh sami niki, ya jama-jama, ya dagang pindang, dagang tahu, dagang tempe, tetapi dia waliullah. Laguq ndeq tetaoq sai nike. Coba angkat ime saq jari wali, sila. Laguq amun wali nikah jauh lih. Lueq, nggih. Nah, tiang bembelan kepete wali nikah niki. Para hadirin. Kemudian saq ketelu, masyhurun fil ardi, masyhurun fis sama. Ada dia terkenal di bumi, terkenal juga di langit. Di bumi dia terkenal sebagai orang soleh, ulama besar. Maka di langit juga dikenal oleh Allah. Ini mungkin dia masuk kategori orang-orang yang dikeramatkan tempatnya, dimuliakan. Siapa yang suruh memuliakannya? Allah. Karena dalam hadis saya sampaikan tadi, nggih, kalau saya sudah mencintai dia, kata Allah, "Fa idza ahbabtuhu," saya jadikan hamba-hambaku yang lain, "Fawaqa'al qabul finnas," maka diterima oleh semua orang. Niki. Hak ketelu, masturun fil ardi, masturun fis sama. Leq dunia ndeq araq dengan kenal, apalagi leq langit saq jaoqan malik ndeq araq dengan kenal. Apanya yang mau dikenal? Kadang-kadang bejumat jarang, puase asar wah tak bebuke. Demen teketuan, "Papuq makan ndeq kuah engat, de taek berjamaah jok masjid. Ndeq kuah engat, de papuq bejumat, gamaq baik. Aku ndeq kerasi bejumat." Ini ndeq rasi dengan besuntik, ndeq rasi. Bejumat ndeq rasi. Allahu Akbar. Nah, niki. Ya. Mangkin silaq berembe entan tejarian awak niki keramat. Aden teturut baraq epen makam keramat nike, kubur keramat. Tepiaq imen teniki lome, keramat imen tejarin. Ibu-ibu hali julung niki pelit tapi lome niki? Lome atau pelit? Coba saq pelit angkat ime. Oh, berarti tetun lome. Sengaq ndeq naraq angkat ime, den absen kena pelit. Oh, nen sambel nggih. Alhamdulillah. Side pelit atau lome? Ulang juluq, pelit atau lime? Lime nih. Pelit atau lome ibu-ibu, bapak? Lome? Tetu dah lome. Ndeqman beleq suare. Side pelit atau lome ibu-ibu? Selebat. Pelit atau lome? Mangkin Yusuf, catetang ke sai bedoe bije dedare yaq laptop idang. Soken bae yaq kene-kene araq alasan. Oh ya pelit berarti. Wah tiang meniki kegagah ganteng manis ndeq kanggoq ke. Pelit naran. Niki bapak ke niki jari saksi. Nah. Yo tiang tesuruq si ibu malik araq bermatre 6.000. Malik tepian malik mangkin 10.000. Bapak Ibu rahimakumullah. Amun temele keramat iman, seneng berebing, bersedekah, berbagi. Nggih. Oh, tiang ndeq kapal sugih, ndeq kuah suruq de lueq-lueq. 1.000, 2.000, tetapi menjadi kebiasaan. Seneng kebiasaan te berbagi. Nah niki. Tetep bersedekah tiang naikkan. Nggih, sekali setahun ya kan dengan bederus doang. Nggih. Niki kebiasaan bersedekah. Kita jadikan kaki kita keramat. Ndak. Jok taoq-taoq saq kurang solah. Kita jadikan lidah kita keramat, ya kuat bertasbih, berzikir, istighfar, baca selawat, baca Quran. Tiang ndeq tao baca Quran. Nah, bisa apal gak? Kulhu, kereng-kereng baca kulhu. Nike. Tasbih, subhanallah, nyekan de siung kupi, subhanallah, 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 subhanallah. Nggih. Siung tempe, subhanallah, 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 samping kitung bararuan kupi. Nggih. Nah, nike. Jadi kebiasaan berzikir. La ilaha illallah, la ilaha. Coba ambil de nawung ibu-ibu, seleq bangket. Sambil nawung, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Berkah jaring lemaq buaq pade nike. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Nyegan bemontor, la ilaha illallah, prut, tuh ning polantas. Mana helmnya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbe SIM, STNK, la ilaha illallah, la ilaha. Dajah polantas niki zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di depan tang zikir polantas, la ilaha, bu belin terus. Langsung suruh daftar, silakan. Nah, niki cara kita membuat diri kita karomah. Barang nike. Araq tangkong te ndeq bekadu, pengendeng, mun kah bekadu. Nggih, daripada ndaq adeq beng begang, pengendeng. Nah, nike. Jadi, niki hal-hal yang menjadikan diri kita karomah. Para hadirin rahimakumullah, tiang ada acara niki di Mataram, ada resepsi keluarga. Jadi wantah niki atur tiang. Mudah-mudahan pengajian niki diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sejam, wah niki pas jam 11 niki Bapak niki. Jam 11. Kan pesilan oneq jam 10, nggih. Uli amun telat niki pade ke ngoneq tenganti. Tiang saq tanti kance side saq nganti pade ke ngoneq kan? Nggih? Nah, pade ke ngoneq saq nganti di saq tanti. Mudah-mudahan sekediq ataupun lueq, saq terpenting kita amalkan. Siap de keramatan iman di ibu-ibu? Insyaallah. Aden keramat. Nggih. Bersedekah kebiasaan membantu orang. Barang nike. Siap de keramatkan lidah kita. Bertasbih, baca salawat Nabi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, dan seterusnya. Nggih. Insyaallah. Nah, insyaallah. Ni dari mana? Alhamdulillah, wantah niki atur tiang. Sekali lagi mohon izin, nggih. Sekali lagi mudah-mudahan Semua yang hadir, kalau ada yang sakit disembuhkan Allah, Allah. Kalau ada yang punya doa dikabulkan oleh Allah. Kalau ada yang punya hajat diijabah oleh Allah. Kalau ada yang sudah meninggal dunia, nggih, keluarga kita, sahabat kita, mudah-mudahan dia diberikan tempat kubur, makam yang dikeramatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wantah niki atur tiang, usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan muwafaqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah, wa na'udzubika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi wa syarri ma qabla wa syarri ma ba'dah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Siapa namanya almarhum itu? Tinggal jamaah kemarin saya. Iya, siapa namanya? Ramna. Untuk almarhum Ramna dan semua keluarga kita sudah meninggal dunia, lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.